ölüm. Bu iş için biz beenmeeriz lafetmää. Beenmeeriz, zerä korkêrız gelecek zamandan. Ama bundan diil lääzım korkmaa, her sendä varsa da baalantı İisus Hristoslan. Hristiannarda var bir sekret. Onnar korkmêêrlar ölümdän da bilerlär, ne olacek orada. İi çoban. Hristiannar da ölerlär. Bu erdä herbir işin var bitkisi. Ölüm o diil bitkisi, ama çeketmesi. Hristian gider göklerä, o düşmeer korkunç karannaa. Yok neydän korkmaa, yok neyä aalamaa. Açan bir hristian öler, o hemen gider Hristosun yanına, o gider göklerä da geçirer diveçlii Allahlan. Her sän korkarsaydın ölümdän da istärseydin raat olmaa, yaz bizä, da biz yollayacez sana Bibliya, ya da buluşacez seninnän. İi çoban, ilk gagauz hristian kanalı.